Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Herbst Teil 2 mit dem lieben Manu. Hallo, guten Tag, willkommen zurück mit Offroad. Jo. AWD ohne Ende, gut, dass ich en Allrad eingebaut hab, gell? Oh ja, hast du en Nissan Titan FE? Mei, hast du strikt da um den Brunn um, das, oh. Was für en Brunn? Das is e Stobru. Ja, Stobru. Du Brunn, du. Aber der regt mich auf, der fahrt so an Mucht so. Ja. Das liegt aber net an der Streck. Schlecht für uns, gut für Zuschauer. Ja, das was? Was hast du gesagt? Nein, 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 nix, passt schon. Na, okay. So was von unten rum. Kannst du vergessen, dass ich noch mal auf die Sprungschanze komm. Sag niemals nie. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mein Gott, dann halten se die alle auf. Was hat's denn das für Muchtkinder? Ja, anders geht's net. Oh, leck, ich komm net um. Oh, es geht so grad. Hu, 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 hu. Wo geht's denn da hin? Hallo. Ins Verderben. Wo ist das Verderben, ne? Baum. Bäumchen. Oh Gott, oh Gott. Oh na! Ach du Scheiße. Ich hab irgendwas fliegen gesehen, was tust du? Net wirklich fliegen, weil geflogen bin ich net wirklich. Was tust denn du? Ja, Seiten dran springen, so wie's mir immer geht bei der Strecke. Ich fahr super Rennen und dann spring ich irgendwo in die Bande auf. Ah ja, ja. Ich bin jetzt schon vor der Rampe stehen geblieben. Echt? Ich bin an so einem Pöller dran gefahren. Pölli, Junge, bist du auch da? Wo hab ich die noch gekriegt? Ja. Alle. Oleg, Oleg! Oleg hat heute frei. Na, wirklich. Mal schauen. So, diesmal bleiben wir nicht hängen. Oh je, oh je, oh je, oh je. Oh, jetzt war's schön grad gesprungen, schön grad gesprungen. Jetzt war's mir fast so gegangen wie dir. Jawohl, diesmal hat's hingehauen. Na schön, ja, läuft doch. Ah ja, kriegen wir schon, gell? Alle, ja klar. Kommen noch vier. Bis selber schaff ich noch. Ja, ja noch. Ein, zwei Stück sind noch drin. Ein, zwei Stück? Hat mir jetzt die scheiß KI an der... Du! Druckt die KI an Checkpoint vorbei. Na. Ja? Okay, da flippst du aus. Ja, du flippst wirklich aus. Weißt du, wir fahren nimmer Erster. Da bin ich zum Flippen. Ja, ich probier, dass ich noch irgendwas hol, aber ich glaub, das kann ich vergessen. Jetzt bleib ich schon wieder hängen. Ja, ja. Ja, wir müssen uns die anderen zwei Rennen richten, das hilft ja nicht. Ich lieg weg. Wie so ein Maikäfer. Ah, ne? Ja. Ah, ne, wo bist du? Hey! Wenn ich feiner vor dir ins Ziel komm, ich sag das, gell? Nennt mich Gott, ich kann alles. Der Jestu is runnergefallen von der Streck. Is ein guter. Hoppala. Mahlzeit. Entschuldigung. Ja, danke. Hey, zack. Ja, es ist halt einfach ein wenig scheiße. Ist das ein Verhau? Na, was? Hast du eh nicht ausdenken. Na. Ah, juckt's am Füßchen. Am Füßchen? Ja, muss halt unbedingt noch duschen gehen. Ui. Waschen statt kratzen. Sagen sie weit. Sagen wir uns das. Sagen wir uns das. Ja, Nachmittag noch ein wenig gearbeitet. Aha, jetzt doch. Ja, ja. Nein, weil du dann geschrieben hast, dass ja du im Nachmittag fort bist und auf die haben wir so gedacht, ah, dann helf ich meinem Papa ein wenig. Ach so. Dann haben wir unsere Bretter, die wo wir braucht haben zum Betonieren, die haben wir dann alle ein wenig sauber gemacht und Nägel außer da. Ja. Alter, wo, Alter! Verpiss dich! Ich hab's gsehn, was se mit dir da haben. Ich find's aa net fair. Schiebung nennt ma des. Schiebung. Tippen, tippen. Immer fest die KI tippen. Oh Gott, jetzt hätt ich fast umgeworfen. So, ich bin hinter dir. Nice. Also, ich bin vor mir. Zwar weit weg von dir, aber ich bin nimmer hinter dir. Oh, die fahren sei KI. Ich glaub, mir müssen des jetzt gewinnen, gell? Jo. Ich darf jetzt kein Much net fahren. Warum bin ich net Erster? Vor mir is kein Mensch. Des stimmt allerdings. Backt's jetzt da aa schon umeinander? Anscheinend. Geh, als ob, vor mir is keine Sau. Und warum hat der 250 Punkte als Erster? Des ergibt schon dreimal keinen Sinn. Jo, weil er vor uns beide is. Und der Erste kriegt 50 Zusatz. Ah. Des ergibt trotzdem keinen Sinn. Vor mir is niemand. Cheater. Des is e Cheater. Der Ballon Baker. Du Bleeder, du. Der muss ja schon lang im Ziel sein. Ja, schön. Sag's einfach mal. Geil. Meint, du überholst den noch? Ich weiß net. Wo steht denn jetzt da? Zweiter. Mit was für einer Rundenzeit is denn der dann gefahren? Leck mir am Arsch. Ah, mehr war net drin. Leider. Macht nix, alles gut. Mit was für einer Rundenzeit is denn der dann gefahren? Des möcht ich jetzt schon mal wissen. Ich weiß net, aber es is der Einzige, der wo an Ford fährt. Und was er sei, er fuhr fort und kam nie wieder. Des is übrigens der Typ. Weit vorgefahren. Achso, des war der. Bruder, wenn du sagst, wo du wohnst, ich komm vorbei, mach dich fertig. Na, lieber net. Ich bin net so gut im Prügeln. Sowas macht man nicht. Na, überhaupt net. Oh Gott. Gewalt ist keine Lösung, Kinder. Net schon wieder so a. Naja. Wird schon werden. Sagt Frau Kern. Das schaffen wir schon. Ah, warte mal. Wir schaffen das. Fuck, fuck. Stimmt. Ich vergiss so weit, dass mir noch immer gewinnen müssen. Jo. Hallo? Was? Schalt mit KI Banden zu. Aber anders. Ja, des tun se gern. Oh Gott. Feiht denn da? Ja, dann bleibt doch einer stehen direkt vor der Luke. Direkt vor der Luke bleibt er stehen. Des is so schön. Ja, schön war des jetzt net. Net? Müssen mir jetzt gewinnen? Ja. Aber diesmal seh ich den Ersten. Ach du Scheiße. Kurzes. Aber ausnahmsweise net ich. Kurze Ramponage, keine Ahnung. Rempelei. Ja, kein Fehler net machen. Auf geht's, ab nach vorne. Jawohl. Der Ballonbacker. Kennst du den Ballonbacker? Ach du Scheiße. Ja, nein, nein, nein. Oh, ich bin weg. Nein, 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 ich lieg quer, ich lieg quer, ich lieg quer. Ja. Ich hab mich gefangen, ich hab mich gefangen, ich hab mich gefangen. Ich lieg wie ein Marienkäfer. Bist du net zurückgesetzt? Jo, jetzt. Ah, wow. Du machst das, oder? Ich seh den Zwoiten, aber den Ersten net. Jo, ich seh den Ersten. Ich glaub net, dass ich noch recht viel mach. Ah, einer, zwei wär geschickt, mein ich. Gelangt net. Drei. Ja. Drei müssen's sein. Ich bemühe mich. Geht's. Voll. Komm, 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 komm! Na! Die Fick-Scheißdrecks-KI! Na kumm, na kumm, na kumm. Na, es is nix mehr. Ich krieg na net. Un so schlecht. Un ich wirf um. Vielleicht packt's noch, aber ich glaub's net. Jo, do steht noch einer. Wan krieg ich noch. Ah, verdammte Scheiße. Ja. Die KI hat mich in das Tunnel dra druckt an d Wänd. Sonst hätt ich drei oder vier noch überholt. Musst du bei mir die ersten Runden anschauen. Voll Banden zulassen. Schade. Egal, haben wir die Challenge einmal nicht geschafft. Ja, ja, um Gottes Willen. Was soll's? Es kommt vor, kommt vor. Der Ford war halt einfach besser wie mir. Tja, ich sag nix. Jetzt fahren sie uns auch noch um. Was ist das? Was ist das? Ah, schade. Schade Schokolade. Aber gut, ja, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch trotzdem gefallen. Entschuldigung. Boah, ich hab mich jetzt auch gerade wieder gekippt. Ja. In der nächsten Folge diskutieren wir, was bei uns zum Essen gegeben hat. Genau, das ist nämlich die Sonntagsfolge. Wird interessant. Also, Sonntag 15 Uhr. Einschalten nicht vergessen, liken, hypen nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.